Voilà, vous comprenez toujours. Quand moi je suis au Burkina et puis on me dit de me retourner en Côte d'Ivoire et puis je ne vais plus me retourner, non. Regardez bien l'espace. Regardez bien. Regardez derrière moi. Vous voyez bien l'espace. Voilà, c'est très ouvert. Voilà, c'est-à-dire tu es ici, tu peux regarder à 20 km. Voilà, tu vois ton voisin te voit. Mais contrairement à Côte d'Ivoire où il y a forêt partout. La nuit comme ça, tu as peur seul en fait. Mais ici, là, l'espace est ouvert. Vous voyez, la nature est vraiment mignonne. Voilà, la nature est vraiment mignonne. Voilà.